Biswanath Chariali along Karbi Boys Hostel kekim aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM pen kechenglok dak contractor engineer atum rat atangka kecho kapanglim aphuthaksi pini jasemet pet abangke pherangke amei abang phaponlo. Lasi kechengsi alam itum dak kapangdakpon kangtung abang lahelo. Biswanath Chariali along aphrang hem aban do, boys hostel hadak kekimtang dolo. Labangke hadak Amri Development Council pen kapanongtang atangka pensi labangso ahem kimlo. Lapen non aphi 2020 aningkan dak CEM kehai Tuliram Ronghang pen alangli hadak lamchak chipidamlo, lamchak chipidamsi boys hostel kimponpo lapen hadak barpi barso kedoji aphan ketun kedang ahem pen kechenglok dak kumlin sitame kimponpo lapen ahoi arpong mate boundary wall tame kekimponji aphan alangli penang an pangdakpon dolo. Laso angbong pen boys hostel abangke mo ta pulo kekimtang dolo, hem aban dolo dak. Sitame council pen kekimponji pu abangke haladak G+2 mate ground floor lapen athak abangke ingdeng hini. Lapu-an aphan panongpetsi kuti isi ra lakh phokep, 1 crore 50 lakhs atangka abangke panongponlo. Tevoiphit sita kopilo klemthu abangke work order kipi abangke lalo 2022 aningkan 2022 arni abangke lake 29 Arkoi chiklo. 29 Arkoi 2022. Halabangso arnisi Longkiri Terang aphan abang work order pilo kuti isi ra lakh phokep. Lapen keklemthu abangke haladak ahem akimi kekim nangji adimlo, sitame klemthu abang pilo. La aber abangke lake no kevittang, color kevittang, alir kevittang abangke lake hem abanlo. Halaso athaksi pardon dunchon. Hem aban, labang abanlo. La athak abangke lake non aphi kekimdun apotlo lake. Sita kekim nangji-vek abangke ha aklong pen ta mesen ahemsi kim nangpo, thirklong ahemsi kim nangpo. Lapen kadokave abangke aber pen penke ingdeng kethom nangpo. Sita non abangke kekim ta ingdeng kethom ta kalilang. La ingdeng isivet lang apardon la-an ta kalilang, hala aber ta aban thulang. Sita kopilo ahem kekim tangte pin sita dak abangke alanglitum completion certificate abangke pidetlo. Ya. Lahelo. La ke construction of boys hostel at Biswanath Chariali lo, lapen the work has been completed. Completion certificate abangke pidetlo. Completion pulotangte ahem kekim tangthailo. Kopine keklem nangji ason ke thangta avelo, tangthailo, jutvetlo, aphansi completion pulo. Sita lapu abangke ketang ke aphi alamlo, ahem ta aban thulang. Lasi lapuson rat atangka, rat akhi kecho kapanglim aphuthak Karbi Anglong arat ke lake dojoino dakpo. Anke non laso aphuthak kekim kapatangte aphuthak alanglitum abang kachetherakji kalisi. Non abangke anul anul aphan tangka nangkademand pu alam pensi akoi pisi komane aphan jail benglo. Anparta me Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lahai komat mat mala RTI application nangjok atum aphan pangthek nangji, latum aphan ajahak atum aphan pangtheksi pipedet nangji lahai alamsi ponlo. Hala alanglitum keklem patangtedet aphuthak abangke alangtum lam ethe ta pini an ta ningjeje. CEM angho pen ta lam ethe ta barbelang. CEM angho pen kosonsi lam barlang. Alangli methang amat ta laso ahem tang-etlo pu kepudun abanglo. CEM akehai Tuliram Ronghang alangli methang amat ta laso a Karbi Boys Hostel Biswanath Chariali along ke kim tang-etlo pu kepudun abanglo. CEM amethang amat ta. Lapen hala voice record kadokave ta arjulo pulo tangte, dak ta eson sonni ke angthek langlo. Hadak boys hostel kekim kerang along kelangdun atumsi kipulo. Labang CEM si la jasemet ke laso ahem kekim kachepahemphu. Lalo. Lapen dak dothulang, jasemet laso a-contractor, laso alanglitum keklem kali ne kalang sitame document ateng dam nangkok yo. Lo along ke Longkiri Terang pusi dak ke bang tok anglo apot alangliphan pu nangkokpo. Atumi jasemet pet Longkiri Terang kehai abang ke alangli ta pherangke amei phalo lapen alangliphan kelangteng pulotangte alangli ke ningje ingtungte pinbon amahang kelangteng pulotangte. Kapaningje bor-i nang na. Komatne anung dolang la abang ke klardak lo he. Seta to alangli ahin pen kipu abang ke 2021 pu, 2021 aningkan pensi klembomlo pusi pu. Si 2022 si work order kelonglang pulotangte 2021 pen kosonsi klembomlo. Lake Terang hem a-council ma la Karbi Anglong Autonomous Council ke lake. Haladak work order longle aphrang ka sorkar pen pipe aphrangsi alangli klemdam-etlo pulotangte lake ne hem akhilo lake ne jongjung ne property ne khilo puta alanglitum la chipu un ma la. Un-e ke mati. Ne Karbi Anglong Autonomous Council pen komatne chak abang dolo. Contract pi pulotangte haladak ke bidding do nangji apotlo ahokpet abang ke. Nahok ta voreng abar sai le klang sitame haladak ta kipiji angdeng do ke mati. Asat lang tokji interview dui lahai dui. Mahansi pimeme ma laso ateng merit basis si abang nangji. Non contract along abang laso abang ta abetang abetanglo. Komatne chepho chiru komatne aphan ne chamchalo, komatne aphan unlo pulotangte contract pidet lasonsi abang juilo he. Terang sangho aphan ta pivekpo. Jok ta chedandun un-elo. Neli ta kelong nangji a-ot do sita neli ta longdun un-elo lake. La Terang sangho si longvekpo pu. Komat la karchak ke. CEM lo. Alangli archak det apotsi la-an klem hai, klem haidetlo. Non laso apor ahut pinpur ponthume dak Birla pen ha Rongplimplam. Kilometer 17. Kilometer 17 atovar. 30 crores. Labang CEM amethang pen ningjelo, a work order longle aphrang pensi ladak ta klem pangcheng-etlo. Te laso Karbi Anglong Autonomous Council ke lake Tuliram Ronghang akhilo ma lake ante. CEM akhilo ma. Jok ta klemdun longlelo ma dak ke. Alangli si klem longchotpo ma dak ke. Te Karbi Anglong arlo ke la Kache Construction lapen kopilo dolang ke? Inglong Enterprise la detlo ma, kaprek avedetlo ma. Jok ta klemdun longlelo. Indutvet cheraidetpo lasonlo ma. Angthek apaklangpo abang ke. Lasi lapuson a-corruption, lapuson akecho panglim Karbi Anglong arlo non umphluplo, klangpiklo. CEM achipuji abang ke ne 20,000 crore, 30,000 crore tangka dak vangsi ne klemlo sonson. Vanlo mene ta cho ta cholo. Halalo non angthek keklang abang ke. Non dak Taralangso tovar akok, Taralangso tovar akok along pen ha havar kimi. Atovar atangka kapanong ke kilometer 24. Sita haladak kelang ametlo kilometer 24 ta ave. Kuti 40 sose atangka panong. Atovar ta quality ta avelo, non abang ke atovar tangte aphrang aphrang pensi dak ke run laplo. Tangdet pen chiklo ejon jonni pu ta kali. Atovar tangte aphrangsi atovar run thailo. Non repairing keklem thulo, kopi akeklemlo lake, kopi atovar lo lake. Tangte lang pensi ru-etlo. Lason helo ma tovar asalam ke. Lapu-an atangka kapanong pen lapu-an kapanahok. Dak ta anu kaprek klemdun longlelo, lapu-ansi non Karbi Anglong along atomon vandetlo. Alangli methang jongjong abang ke ahem chethengle, chikimle, chethengle, chikimle. Lapen halapu longle adang achiri asuri suri. Lapu rat atum abang ke chomove, junmove. Orunodoi atangka kelongdunji aphan anta chiru nanglang, charnap nanglang. La form epak chiklo ejon, la pharo nerkep sirkep kelongji aphan anta kesung. Sita alangli pen abang ke ahem kekim tangnon tangte non a contract abang ke a work order donon anon keklem ma keklem. Lasi laso ateng langdam pulo tangte pini CEM akehai Tuliram Ronghang aphan abang ke kanghu puta kipu abang ke ledamdelang, dakait pu-ansi pu nangkokpo lake, dakait lo. Pi apotlo kanghu pulo tangte kanghu atum abang ke kaphere katherak do. Latum abang ke bang theklong na pu kaphere pen katherak do. Lasi atum ke abang ave aphi chonghu damji. Non abang ason kalidetlo, non abang dakait pinaklo. Rat theklong phrong. Jok ta arjudun long phrong ta klem hai pulote lake dakait lo. Jok aphan ta phere thai avelo, therak thai avelo. Non laso a-hostel, a-Karbi hostel ahem tangte pin ta tang-etlo pu a-certificate kipi hai ke lake kopi angthin lo ke lake. Kopi akamatha, kopi a-ot lo lake. Lasi labangso achatai pensi pulo, rat aphan kachariji pulo tangte jasemet pet abang ke aphrangsi rat aphan kamatha pangcheng nanglang. Rat atum along kecho kejun avarsai dolo ma ave ma? Rat atum rengdok rengni pen dolonglo ma dolonglelang ma, halasi jasemet ke kechengsi matha nang. Seta non abang kalidetlo, alangli methang ko-an pangrum longlo, alangli along ko-an atangka dolo, ko-an klem longlo, hala abangsi chelakha dam ronglo. Angthek ke lahai helo. Lapen laso ahem kekim tangte lang pu abang ke atumi contractor la Longkiri Terang asangho alangli methang masi ningjedetlo. Halaso ahem abang ke kimbomlang, kimrangbomlang pu alangli methang ningjelo mati. Lasi kopi koson akere lo ne chinidetlo, alangli methang masi chikubirlo. Laso hostel ke tangte lang pu. Kimbomlang pu lake jok arjulong phronglo. Non a-video ta langdam te chinipo. Te tangte lang pu, kimbomlang pute laso a-completion certificate kosonsi pidetlo. Atangka abang endetlo, chodetlo, pijutkoklo. Lahai lahelo non angthek abang ke. Aphai Longkiri Terang, chinilo. Lasi kechengsi alamthe abang ke lalo, alangli contractor. Contractor, contract pu alamthe lake let letin along pensi vanglo. Kopi pusi neli la thanamlo ma pulo tangte, contract pulo tangte lake, hala work order longle aphrang pen kam chengbomlo pu aphan kalidet lake. Contract pulo tangte lake, hala dak non ahem abang Biswanath Chariali Boys Hostel along abang ke G+2 pulo, ground floor dopo, angsong ingdeng hini dopo. Lasi halaso tangka lakh pharo isi ra phokep atangka pen dorima dordema contractor atum hala bidding ahut si langthai pensi ahem kimpo, patang unji, patang unji sitame halaso ateng pensi agreement sign po, ladetsi kam kechengji. Aphrang ahut ningkan pharo krephli, 1400 aningkan along ke ilitum theklonglo, the Great Wall of China. Halahai ke lake contract kali. War prisoner, hala ron chedopo, ihin adet atum remdet te hala dak slave pu do, halatum aphansi pakimji. The Tower of London, hala sitame contract kali. Halason slave do, halatum aphansi kepakim. Tangka ta avelo, thang ta avelo. Sitame non Biswanath Chariali along, Longkiri Terang akehai. Patumi theklonglo hala kedo live lapen chenglok, kaprek kaprek a-news a-channel along anta theklonglo, alangli ningjelo. Work order ta longle lang pensi hem kekim. Te Karbi Anglong ke Longkiri Terang aning kehang aling tong sulipo ma. Te work order longle aphrang pen sitame nesi laso akam longvekpo pu alang chechini lorlo ma. Lasi angthek abang ke thetanlo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon, dak kejapon atum thedung akacherap do. Thedung akacherap do pu angthek abang ke mo pen alangli akehai sitame paklang pon-etlo, CEM Tuliram Ronghang sitame tang-etlo pu angthek pidetlo. Lasi non abang ke lam paong-e pin pen alangli methang sitame FIR pilo Rongphar asangho aphan, alangli laso akam tangte pu kejongdun aphuthaksi FIR pisi ni krepho an jail hem kangsam pachethaplo, lapen amonit sitame bail abang longponloklo, kekoi chotlang. Guilty longlelang, accused pu kekoi pon chotlang. Je nephan nangketherang kehapdun, lapu le he, tangka nangkehangdun pu. Sitame laso alam abang klardak kalilang, jok sitame judgment abang pi-un-elang. Athe lake kekoi chot alam lang mati di. Lasi mo judgment alongsi labang klangpo. Sitame laso alo along bang klangdaklo je ahem tangthepin lang non ladak nanglitum channel a-through pen nanglitum news paklangpo. Ha ladak along Biswanath kedo a-Karbi atum an sitame neli choningri ke lalo, nanglitum ke ha ladak kedo atum ke theklong prongpo. Nelitum ladak document dak Karbi Anglong along pini ladak Diphu Press Club along nelitum kaningje dak a-document kedo abang ke nanglitum Biswanath alongri along abang ke ahem tangthailo. G plus 2, ground floor ta tangthailo, lapen ingdeng hini athak sitame chebat thailo, tangthailo, lakh pharo isi ra phokep. Alakh loksi pharo isi ra phokep atangka abang ke, akehai Longkiri Terang contractor pu, ladak document ateng pen amonit amen pensi tangka abang ke en-etlo. Completion pi-etlo, tangka en-etlo pu aphan. Lasi ahem abang ke non sitame amethang ta chipupondaklo. Neli ahem abang ke patangponpelang pusi chipulo. A-construction abang ke non ta klembomlangpo. Lasi lake kopi a-contract lo lake. Akejoi le alangphan ketoi kali. Sitame amethang kechokche chibikok, ahem kapatangte chibikoksi bang aphansi kachother kehak pu akoi kipi. Si chetherak thek nangpo, alang katherak amek dok pulo tangte. Bang aphan puji pute amethang kam choklim aphi, ahem tangthe ingjang ahin. Laso aphisi pu nangpo. Lapen nelitum an sitame ready lo. Lason akam tangthe pen tangka kehang unthap pu tangte lake extortionist pu anchot kalisi pini terrorist pu anbak sitame lake chedon unpo. Sitame non abang ke alangli methang kacheklem nangji asai abang ke pudam-etlo pu tangte pini 40% bak si akam keklem chotlo, atangka abang endet. Lasi lason abang ke chokche. Si non ilitum hala alangli methang sitame kaningje pon do CEM a-dream project pusi pu. CEM amangmun a-project mate alangli aning kangsam pen hadak Biswanath along laso boys hostel kebi dam mesen aphansi bi pu. Dak non abang ke dart meme long ke. Kopi athema pulo tangte CEM a-dream project pusetsi hala CEM abang sitame a-dream project abang ke amethang si chepavedetlo. Kosonlo lake pulo tangte hala a-dreams abang ke amethang si pa-fulfill ingtungtedetlo. Hala patangtedetlo ke. Patangte ako pen CEM amat ta tanglo pu pudunthudetlo ke. Lake amethang a-dream si chepahenodaklo. Lasi alangli ahok ahak a-dream project vek pulo tangte papatangdet nangpo. Longkiri Terang akehai aphan sitame akam patangte tik ke bill nangpithekthe pusi pu nangpo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council adang thethe bibi along abang ke la Biswanath Chariali alam la-anchot kali. Kaprek kaprek sitame lason dopiklang. Akam tangte pen apoisa endet tanglo, akam patangte lason dopiklang. Laso apotsi non 2024 11 December malom executive resolution pu. Lo nelitum isi resolution pu isi theklong. Je RTI a-documents abang ke pipedet nangji pusi pu. Hala official kam a-duty atum aphan kapasiksak dunchot pusi haladak along ketok lasonsi theklong. Lasi a-department tin along sitame RTI cell ke dothailo apot lake CEM atum sitame lake chepachok thunei lake rectify nangpo je RTI a-cell kaprek do lapen hala kam acheklem office along sai kacheklem officer atum le lake cheklemvetpo lake. Hala RTI aphan desi asakuri kelong lum ta dothukoklo. Ante halatum ke kopilo klempo ke ante. CEM atum abang labang ke klardaklo, la non ason keklemkle akam dopik, tangka endet titi. Lasi halason akam kachepabini aphansi, halaso isi resolution sitame kacheparai ponchot ma pusi, nelitum abang ke doubt detlo non abang ke. Angthek sitame klanghamlo mati. Lasi non prapjin pen nelitum kipuji, mati neli ahin pen kipuji abang ke, lake tangte akam pu sitame non ephrang ke abang ke lake chokche-etlo, laso kechokche apot ke action abang ke en serak nangpo, CEM ta dream project vek pulo tangte. Action abang en nangpo, mo aphi anut kaprek ta klem ahe detji aphan. Lasi neli lamthe abang ke lapu-ansi ningje ponchotpo. Accha, ante nanglitum aphan RAC la press meet along lakh pho tangka kehangdun lapen November situ angbong nangpipe pulote pini akengkam sa chijor nangkokpo pusi ketherdunpo, laso alam ko-an ahok lo. Laso alam ke mo ta lakh krepho. Lakh krepho pusi pu. Lakh pho kali, lakh krepho. Lakh krepho, yes, yes. Si, alangli ta pulo mo heta. Hala ke non ke tomon along kangjar alam lo mati. Si tomon along kangjar alam aphuthak ke non ke lake lam chipu chijong bare seta lake jojelo lake. Si tomon along kangjar alam aphuthak abang ke nelitum ke ningje ingtungtelo, non ketheklor kopilo. Halaso aphuthak abang si hem jasemet tangte ta, hem tangte ta lahelo. Oh, hala kehang kehang he, halaso alam ke lake mo aphi le chingki ta chingki melang, hala ke apor dolang. Hala ke lamthe e lake. Komane avi pudetlo, komane sungdetlo pu alam klangtelang. Te non abang ke ahem abang tangtedetlo. Ketangte an dak lang hem aban alongsi pardondunlok. Hala abang lam ithelo. Laso aphuthak si Karbi Anglong arat abang non jasemet abang ke ingsai nangpo. Lahelo tum pen pu-i ke. Oh, labang ke ahokpet abang ke a question akenangsot kolo abang ma pu linlo pulo tangte lake lahai ke lake aphi kacharju nang alam lo. Mo heta neli pulo mati. Ahem tang ma tangte ma pu alam abang pi pulo matha paphrang peda ilitum. Di, halaso alam abang si matha paphrang nangji pulo seta non rat atum charjujetlo apot to neli thakpo. Laso aphuthak along ko-an ma complain kipi. Dak Government of Assam along angdeng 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 along Joint Secretary, Principal Secretary angdeng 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 along complain kipi. Lake non alam klangte aphrang pen lo. A complain, oh, pidet ta choklo. Oh, pidet pon nelitum labang ke. Oh, iya complain kipitang halahai hui, alu, achet nelitum lake paklangdetpo. Komantu si pi mana ta paklangdetpo. Lake rat along paklang athek suse lo mati. Rat along paklanglo pulo tangte lake itum alam si chethan chodi. Seta non ke authority pulo tangte, oh, kangsaiji ajakong kedo atum alongsi alo pidamlo. Pi pulo kangsaisidet ke. Lahelo. Sorkar atum, oh, ACT atum papilo. Sorkar. August, oh. Paipai achiklo 21, suri hini ra 24 lo ta yo. 21st August, laso lahai hui alu ta chet ni mo pidet po labang ke. Seta amut pi abang ke chihek pen abang lahelo. Non laso alam keklangkle aphrang pen seta pi-etlo lake. Oh, non aphi si pi pu alam kali lake. Lasi laso aphuthak ke court along ta paklang-etlo. Lasi bail ta pi ta pidetlo. Court along paklanglo, laso aphuthak ke sorkar along ta angdeng angdeng along arpu anghoi ajakong kedo atum along ke complain pi-etlo pu abang ke. Lasi to seta rat atum abang lahai hui alam abang ke motuk non. Motuk non mo akul lapu-an akarduk along damthu nang. Seta kechengsi alam abang ahem tangte ta aphuthak itum pi pulo mathathedet ke. Komatlo kechokche kecheng ke? Council lo, CEM lo chokche ke. Ahem aban along pardonlok aphuthak abang itum chethan paphrang si nang laso alam abang. La ko-an kechoklo la. Ma langphrong nang ma laso, lason le ta, lason ta pacheman nang ma. Hala abang si itum charju aphrang ning. Ason kaprek alam abang itum mo charju thu nang labang apor do-ik lake. Oh, lahelo. Akehai Doneswar Rongphar, nelitum APHLC songjapo. Alangli ke chepadukpiklo. Authority HAD along pen chenglok ladak council along setame alangli ke complain pipiklo. Hala action ke ani atum longlo. Hala itum rat chethan sai ke lake chethan chotji mati. Thangta klem un-e mati. Doneswar Rongphar akehai setame rat along si dolo. Lasi neli kipu-i pu abang hala chethan sai atum la chethan sai se chot pen hala RTI abang jok ta joklong mati. Nanglitum setame jokdet ra nepchek nangpo. Kevangji arni setame. Lapen Doneswar Rongphar akehai inutvet kachepaduk pen abang ke ingnang un-edetlo. Ba nep un-edetlo kanghu aphan. Lasi neli kipu-i pu abang anuttin setame ilitum a-tax kipi atangka, ilitum bazar along, hithi along kachonam ahormu ason do-an along pen tax nangthan un thai si ilitum ahormu namlong-i mati. Halaso tax apot central atum, hadak central a-fund pu do, halaso central pen itum apharman nangkethakpi atangka lo labi. Ilitum kipi a-tax ingti abor along setame, aduli ne ko-an ne ke nang-en unlo a-tax abang ke. Lasi halaso atangka si ilitum aphan nangchipithulo, itum tax kipi saidelo, indirect tax abang ke. Lasi halaso tax atangka nangpi a-scheme abang itum dak klem pameme pulo tangte lake komatlo kelang-un lang ke. Lasi itum rat atum abang na cherok kontok nangpo. Akehai Doneswar Rongphar abang ke chepadukpiklo, HAD along setame alangli complain pilo, ladak pen chenglok, ladak council along setame complain pi thailo. Setame action abang ke avedetlo. Ahokpet alam abang ke action ke ni atum amatsi, haladak CEM akehai setame completion pidetlo ke, action abang ke enno daklo. Lasi rat atum chethan pusitame, non abang ke ilitum kadokave setame, ilitum kipi a-tax pen itum aphan fund nangkipi hala abang ke kachelangdun akenangsot lo lake anuttin setame arpu dolo. Nanglitum kachini ateng pulote, labangso hem kekim aphan la 1 crore 50 lakhs atangka setame polai jam lo. Chodetlo. Completion kipi ke pi aphan lo lake. Completion kipi ke atangka draw ri thakpo aphan ma. Kalilo ke dei. Atangka draw det noi po aphan lo. Atangka lo aphan lo mati. Lasi alam ke jutkoklo. Lapen a-documents, a-completion certificate kipi. Date nangchetok ahe. Lasi itum ahin pen chiningri abang lalo. Karbi Anglong Autonomous Council hala state government an ke chijok detpo. He, dak Karbi Anglong Autonomous Council along arpu kedo atum engineers atum non pinata. Alanglitum completion kipi a-date chetok hai ning. Komantu arni lo kipi ke. A-date ta avelo, thang ta avelo lapu toklok. Lake kai atang-etlo aphan lo lake. Ha kim ke aphrang ta tang-etlo aphan lo ma lake ho. A-date ketok nangji mati. Ta la ta a-date nangtok hai detlo. Seta laso alo kelong ke lake, nelitum kelong ateng pulotangte lake 9th August 2024. 9th August 2024 arni si a-document si kelonglo apot, a-completion kipi abang laso aphrang lo lake. Labang klardaklo. Tame a-date abang chetok hai detlo. Ketok hai ke lake kanghu atum lo he. Labang klardaklo. Labangso completion certificate kipi ke komat pen lo, Karbi Anglong Autonomous Council? Kalang lo, council pen lo, dak ke lake engineers atum dolo, engineers dak dolo. Amen abang ke kosonson amen chinine detlo, ta dolo dak engineers atum dolo. Ta lahai abang ke lake, kechokche abang ke lake, ha athak pen lo. CEM lo pen nangchokchelo, CEM pensi jongpo, pinoi pulotangte dak abang pidetpo. Si mamatong dak amen ke avedet jo. Ante engineers atum dak dolo, amen mo lake. Signature short. Chinipo lake. Oh. Mo lang de chinipo. Seta lahelo. Kechokche abang ke lake athak pen lo. Arong le thordak te, the thordakpo lake klardak alam lo mati.